Finalmente tocó poner la bobina nueva. Esta es la que fallaba. Ya instalada la nueva. Al prender el carro el ralentí era inestable hasta que borré los códigos de error. Tengo que esperar a que se evapore toda la gasolina sin que marque aún hay en el sistema de escape. Antes al prender el AC, el carro se quería apagar por el misfire.